Rumannan di medionan di prensa, bon tardi. Bon tardi tambe un bon bini na e atardi aki. Un atardi ku tantu boso a spera riba dje komo nos ta ansioso pa yega pa kaba di modo ku nos por a duna boso e notisia grandi. Varios di boso durante e simana aki por a tende di e entrevistanan di boso mes, mi bos y tambe esnan cu camera via e canalnan di television, nos a duna splicacion di e desaroyonan cu a tuma lugar. Nos no ta bay bek te na caminda e Henter e acontecimentonan cu a conduci na e dia djawe. Nos ta bay na e momento cu a entrega retiro, un grupo di dieseis, cu despues a crece mesun momento bira bintidos, mesun dia a entrega retiro na nos ex partido. Boso sa kico a conduci na e decision di e bintidos miembronan ay? Pakiko nan a tuma retiro? Nos ta tin dos miembro kaba ku a bai nos dilanti, ku ta señor Cooper i señor Irving Mackay, ku a tambe a entregá nan retiro i a disidí ora e grupo a bisa laga nos bin huntu pa Cooper ku Mackay tambe join nos. Mes e grupo a sigui krese durante e dianan ku a transkurí. Y ya caba awor aki nos ta na un grupo cu na dos ocasion a bin hunto caba, un grupo di mas o menos 60 persona, pasobra e no a keda solamente na personanan cu tabata forma parti di e organisacion politico, pero tambe ciudadanonan cu a cuminsa mira cu ta di berdad Tin motibu pakiko nos a tuma nos retiro i ku a join nos den e loke nos ta yama e movementu aki. Nos a disidi di lanta un movementu, primeramente nos no tabata kla kiko nos tabata bai hasi, pero finalmente nos a tuma e desishon ku nos mester keda den politika. P'esei mi tin ku anunsiá Ku orguyo na boso awe tardi nasementu di un movementu politiko, Movementu Politiko Pas. Boso ta mira e nomber Pas, e ta para pa Patriotiko i Adelanto Sosial. Mi ke splika e nomber pakiko Patriotiko i Adelanto Sosial. Nos sa ku nos komunidat durante años a bini ta ta bringa pa su nan bisa derechinan i pa su su desishon pa e mes por tuma. Nos tin nos dia di himno di bandera. Boso por a mira djasabra ultimo cuantu discusion a lanta pasobra e pueblo no a acudi na gran masa na e actividad di e celebracion di e dia di himno di bandera y a bay dedica na otro cos. Tin un gran falta den nos comunidad pa patriotismo. Un stimashon pa nos isla, un stimashon pa Kòrsou. I nos a bisa nos ke pa e patriotismo ei bai krese bira total den bou di nos pueblo. I ta p'esei nos a konsiderá ku ta nos tarea tambe di bai yuda plama e patriotismo ei den nos komunidat. Komo partido polítiko bo tin na bo disposishon tantu si bo tin asiento den parlamento of den e parti di gobierno, bo tin na bo disposicion e medionan cu bo por bay stimula bo pueblo pa bay demostra su patriotismo pa su pais. Nos ta ciudadano di e pais aki y nos mester stim'e cu henter nos curason. Y ta p'esey nos a considera cu nos ta pone den nos nomber e parti patriotico. Esun di adelanto sosial, a traves di aña nos a mira kon e situashon sosial a deteriorá den nos pais. E situashon sosial bou di un gran parti di nos pueblo a bai hopi atras. Situashonnan sosial hopi ferfelu a ta keda konstatá, anto nos ta kere ku mester di bai drecha e situashon ei. Durante e kuater añanan ku a transkurí bou di e gobièrnu ku te aktual, medidanan ku a keda tumá a hinka e pueblo den un situashon sosial mas grandi ainda. E situashon a bira mas pió i nos ta kere ku ta momentu pa nos ban traha bèk ku tur nos forsa, ku tur nos medionan riba e adelanto sosial ku e pueblo meresé. E pueblo meresé di biba den sirkunstansianan muchu mas mihó ku e ta bibando awor aki. I ta p'esei nos a pone den nos nòmber Adelanto Sosial komo Partido Sosial Demókrata, nos ta bisa esei ta nos tarea. Ke men, si nos bai forma parti di gobièrnu òf si nos ta den parlamento, nos bos semper lo keda resoná pa loke ta adelanto sosial. Nos proposishonnan lo subi mesa pa drecha e situashon sosial di e pueblo aki. I ta p'esei nos a pone den nos nòmber tambe pa aweró no tin duda ku nos ta konsiderá esei un di nos primera tareanan pa kumpli kuné pa ku e pueblo. I ta p'esei e Partido Patriótiko Adelanto Sosial nos ta konsiderá di usa mas bien e struktura di movementu, pasobra un movementu semper bai ta den moveshon i semper bai ta avansá bai dilanti. Ta p'esei nos a usa e nòmber di movementu. Ora bo kue e Abreviashon di Patriótiko Aliansa Sosial, nos ta yega na pas. Anto pa e splikashon di e palabra pas, mi ta pasa over palabra pa un kompañero ku ta mihó ku mi den splikashon di e nifikashon di e palabra pas. Mi ta pasa palabra pa señor Cooper. Ok, di mi parti tambe un bon tardi na miembronan di prensa y pueblo di Corsou cu ta mira y scucha nos a traves di e medio di comunicacion cu ta aki presente. Nos ta masha agradecido cu bosnan a duna oido na e atardi aki, un atardi en berdad historico, un atardi caminda cu ta lansa un partido politico, den e caso aki un movimento politico nobo. Anto un movimento politico cu ta bay eleccion dia 30 di september. Esey ta e e locual cu ta sucede awe. Anto e ta un movimento cu manera Efe bisa, paz, patriotico, adelanto social. E tres e tres palabranan of e tres letternan ey P di patriótiko, A di adelanto, S di sosial. Esei nos ta? Nos ta un partido sosialdemókrata. Anto eri ta nifiká ku e prinsipionan sosialdemókrata ta konta pa nos i ta p'esei tambe nos ta usa e flor. E flor ku bo ta mira den nos logo ta e flor di Sosialista Internashonal, esei ta e símbolo eigenlijk e ta. Anto e símbolo ei ta simbolisá e e partidonan ku ku tin e tipo di, laga mi bisa, ideologia aki. Anto nos a skohe konsientemente pa e e nòmber aki pasobra en bèrdat Kòrsou mester di pas. Oke, Kòrsou mester di pas, Kòrsou meresé pas. En todo kaso, nos ke biba na pas ku otro. Anto den e kuadro ei, nos a bisa, ta bon pa nos bini ku un nòmber tambe ku ta bai a nifiká algu ku bo por hasi diferente, laga nos bisa, slogan, gimmick, kiko bo ke yam'ele kuné, I asina ei, laga nos bisa, e pueblo ta internalisá esei i asina ei nos ta logra e lokual ku nos ke pa un Kòrsou. Lokual ku nos ke ta hiba Kòrsou dilanti. Oke? Anto esei nos ta pidi. Nos ku a bini huntu a den dianan aki i a lanta e movementu aki, Esei nos ta pidi. Si tin un kos ku nos ta pidi atraves di bosan ku ta aki ta, laga henter pueblo di Kòrsou ban uni huntu ku nos pa asina ei nos bai logra bèk e Kòrsou. ku nos tur ta anhelá. Pasobra mi tin sigur kada un di nos den nos kurason ta anhelá e Kòrsou ku nos a konosé, e Kòrsou dje yera. Anto e Kòrsou dje yera ei nos a mira ku e ta bayendo pèrdí. Nos ta mira e olanan di atrako, e pobresa ku a empobresé nos pueblo. Solamente sifras ta konta i no e hende ta konta. No su situashon ta konta, sino si un sifra balansá. Anto esei a hiba nos na un Kòrsou djawe ku nos no ta orguyoso di Kòrsou. I esei ta reflehando. E ta reflehá den, por ehèmpel, Dia di Bandera, bo a mir'é ku e interes no t'ei p'e patriotismo ku tin ku brota den nos. Pasobra ta ora bo ta patriótiko, bo por avansá, bo ta stima bo mes, bo ta stima bo famia, bo ta stima bo ambiente, bo ta stima pueblo di Kòrsou i bo ta stima Kòrsou. Anto ri bo no ta tira un kos for di bo bentana, bo no ta pasa den lus kòrá i tur e kosnan ku awendia ku ya nos no tin e rèspèt mas i ni e balor pa nan. Ta p'esei nos ke reskatá eseinan, pero nos por hasié nos so. Nos ke ta e vehíkulo, anto nos ta bai purba i nos tin sigur ku nos ta haña hopi hende rònt nos. Kere mi, na momentu pasobra tabata masha fásil pa ku eksperensha polítiko join otro partido. Hopi hende a spekulá masha hopi kos mes rondó di mi. Pero ata mi aki. Mi t'ei pasobra mi ta kere den algu nobo pa Kòrsou. Mi ta kere, mi ta, mi ta kere ku Kòrsou meresé algu nobo. I mi ta sintié tambe. Anto hopi bia, mi kurpa ta keda vervèl pasobra mi sinti polítiko anto no sa laga mi na kaya. E no la yega mi na kaya nunka. Mi tin sigur ku e movemento ki pas lo ta e alternativa politico pa dia 30 di september awo ku lo hiba Kòrsou dilanti bèk, e Kòrsou ku nos tur ta anhelá. Esei ta un bèt ku mi ta hasi ku pueblo di Kòrsou, pero mi ta pidié tambe den mesun rosea pa ban hasiel e huntu. Ban hasiel e huntu pasobra nos so no por. Nos mester hendenan pa kana i den un periodo kòrtiku ku nos a lanta e movementu aki, nos sa ku nos tin ku subi un seru hopi steil, un seru grandi, pasobra pa bo trese bo mensahe di bo movementu, esei ta rekerí pa bo tin ku hasié atraves di medio di komunikashon. Esei e era moderno ta. Tambe bo ta komplement'é dor di lokual nos ta yama kana bario, etsetera. Pero e kos hopi importante ta atraves di e medionan di komunikashon ku ta bosan ku ta aki presente ku awor aki mes atraves di bosan e pueblo ta mira i skucha nos i lesa nos tambe personanan skibí. Anto nos tin ku bai hiba e mensahe ku nos tin pa e pueblo. Anto ri e mensahe ei e ta kosta pasobra e e medionan di komunikashon tambe mester mester nan mester biba, nan tambe ta tin hendenan ta trae den ku tin famia ku tin ku kome. Kimen ta nifiká ku einan ta gran parti di finansas di un partido ta bai na e parti ei den un kampaña. Anto esei ta nifiká ku nos tin ku bai bira hopi kreativo Den e dianan aki pa asina ei por logra e fondonan nesesario pa asina ei trese e mensahe. Pero mi tin sigur ku nos lo bai logra. Mi tin sigur ku tin diferente siudadano. Es mas, mi tin ku bisa, ami i hopi di nos a keda sorprendí positivamente, positivamente. Ta tin hende ku tabata bisa mi, Tende, si bo bai un otro partido, mi no ta ku bo. Mi ke pa bo lanta bo mes partido, bo tin e potensial, etcetera, etcetera. Mi di, Pero ami so no por hasi el. E ke men di, Bin join mi mesora. I asina ei bo ta mira ku e movementu a krese i e ta kresiendo. Ke men di, Es mas, nos ta habrí te ainda tambe, òf te ainda nos ta sigui ta habrí, pa hendenan ku tin e kurason, ku tin e parti sosial i ke hiba Kòrsou dilanti den e parti sosial, join nos. Bati nos porta. Nos numero di telefòn, mi ta kere ta bon, kisas aki ratu Vanessa por bisa, por duna su numero di telefòn, a mi ta sinku binti nuebe, sero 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 nuebe. Nos ta abrí, hopi bia mi por kue telefòn pasobra mi por papia ku djes hende pareu, pero manda mi un, awendia tin e whatsappnan, Sms, manda mi nan, nos ta kontestá bèk den sentido ei. Ok, Vanessa ke number ta ibala? Sinku dieseis, seis kuater, sinku unu. Sinku dieseis, seis kuater, 5 1. Dikon mi ta bisa di Vanessa? So e ora aki Vanessa ta esun ku ta koordinando e miembresia nobo, e database di miembresia ku ta kresiendo dia pa dia. Anto e e positivo ei ta ku bo ta mira hende tur dia ta join, esei ta duna bo e aliento ku nos ta riba e bon kaminda. I mi sa ku nos ta riba e bon kaminda. Ta p'esei mi ta bisa un biaha mas, nos en todo kaso ta na pas ku nos konsenshi, nos ke ofresé pas, e e movementu pas na pueblo di Kòrsou, nos ke pa Kòrsou brasa pas, nos ke pa Kòrsou tin pas i nos ta bisa tambe ku aki ratu un beki promé ku bosan bai. Despues di preguntanan ku nos a kaba di kontestá, bosan tambe tin ku bai na pas. Ke mas den sentido ei nos ta mira kuantu kos ta fásil. En todo kaso, si no tin ningun hende mas ku ke agregá algu na mesa aki, e ora ei nos ta habri e posibilidat di pregunta a traves di modulador y tin un foyeto cu nos ta duna prensa tambe pa nan por tin algo di informacion di nos.